Éist leis na héin ag ceiliúras na crín, ag canna go bín. Solas an Gaeilge ag lonra an úsáireann. Atá Úna-Minh ná ciúnas. Ciúnas ón drácht na chranglan. An tráchtálachas. Málaí de dhéalacháin, málaí dargad. Tugann siad gcuid a gcuid airgid. Ó, tuigim seo an tarraingt. An bhailteacht. Leathráis sa cóirde ar feadh tréifhtear háirithe. Big cíle go a cara. An Nollag atá ann. An Nollag atá ann. An Nollag atá ann. Nis, nílach son asúm. A bheith sí costinne nó ar siúlód a muffing rain. A nualuachar na bliana. An fuaimid mar an ggéine? Ná bí bortha. Ní héin buail do a rún mise. Is céim a drón na sicána atá ann. Foic ach bríoscarnach na tine. Slán a bhaile. Bí suamhnach. Nollag fé héin gus fé bhaise.